Hwnkhe nwng tabuk je nini nok nukhung choli thani nwng se nokni samung tangwi nok nukhung choli rwnai ba? Hwnkhe nini nok nukhung rok le tabuk bahai khe choli tongkha? Abo ani poribar tangwi charwi tongkha. Ang khe tangmaliya, tangmaliya, yathek kongo jora hai hai tangma kongkha. Abo khe tangmaliya tei. Haikhe o nokni o kamini bumung tamo? Ibo khe Anandapur, Nandakumar Para. Nandakumar, bo block under o kwlaimo? Mohanbuk. Hwnkhe nokno obono nwng je 5 bosor kai tongkha, nini o sak sori hamya wngwi tongmani kebo bo phaida nai phaikha, no kebo chuba phaikha? Chuba phaikha. Haikhe nwng tabuk nokro je MDC ba MLA sab tong? Ang abo rok sasuk. Kebo phano no chuba phaiya? Hwnkhe nwng tabuk je nini sak sori naijakna bagwi, nini rang puisa rok je nangwi tongma rok, abo twi rokno lukurokno nwng tamo koimung ba sanmung rok nini tamo tong? Sono san tai mano, niji samung tang maya, samung tang maya. Lukurokni thani nwng Tai tamo san sima, san pai, sono san, ala tha nong sina homaliya, tang le sono san. Hwnkhe nong oro je twi rok le mada manthok twi rok? Twi rok to supply theke rwi tongo. Hwnkhe nwng Bubagra ni thani to. Haba khe tang sara kha ham tha tang tho. Sobo san no ya tha thang maya. Tamni nwng bubagra no phai, mane bubagra ni thani kisa mung chubachu mana muchung mani a kok se bwle na? Acha. Nini bumung khe? Robi Debbarma. Robi na? Para ni bumung tamo se hwnmo? Nandagram para. Koi ngarna muchung. Tei bubagra ni thani tei ta koi ja bosok tei mang mang kha. Hwnkhe bai nini mung khe? Ani mung khe Sanjana Debbarma. O para ni bumung khe? Anandapur na?